kumkhumbula. Umntu ukuze akhunjulwe ukhunjulwa ngenxa yezenzo zikabani zakhe. Akekho umntu onqwenela ukukhumbula izenzo zomntu azinjani ezibi. Yiyo laa nto abafundisi ufike xa bethetha bamzame umntu athi noba ebengumntu obengenzi kakuhle bathi besenza kanjani kakuhle, okanye kuthathwe ezi zinto zibalulekileyo neziphilileyo lo mntu ebezenza ukuze ngaphakathini kwabantu kusale umoya omhle ngantoni ngalo mntu, ukuze xa bekhumbula lo mntu bamkhumbule kanjani kakuhle. Uba uyayilanda imbali, uAbhisalom ngenye ilanga ukhe wabonakala eleqa uyise uDavide, efuna ukubulala abani uyise uDavide, ngoba efuna ukubanga isihlalo sikabani sikayise ubani uDavide. Na uthi ke ngoku apha akananyana wokuthini wokumkhumbula, because ubengezabona mntu wokukhumbula isenzo sakhe esibi. Wakho mntu ufuna uba abalelwe kwizinto ezinjani ezimbi. Nalo ubulalayo lo ngutsotsi nowenza ntoni umntu akafuni ubana athethwe kanjani kakubi. Nangokuba ungathi emntwini wena uThixo akakuthandi, intliziyo yakhe ingahambi ngokwezaziyo uba ukwenza kwakhe akungqinelani nabani noThixo. Ngekukhunjulwayo sisenzo, kufuneka kukhunjulwe indlela lo muntu ebetheni ebesenza ngayo, and akekho umuntu ongafuni uthole ukhunjulwa. Yiyo laa nto mama uba ngabe ukho athi I miss you, wonwaba kakhulu because into ayifunayo ufuna uthole ukhunjulwa. Aliyazi le nto. Siyayazi tata. Wonke umntu uyafuna uthole ukhunjulwa, because xa ukhunjulwa ubalala ingqondo ethi kutsho ukuthi ndibalulekile empilweni yantoni yalo mntu, kutsho ukuthi ukwenza kwam kululutho ngaphakathi kwantoni kwalo mntu. Yiyo le nto etheni endikhumbula, ngoba akekho umntu onokukhumbula umntu omhlukumezayo. Ngelinye ilanga xa abantwana bakwaIsrayeli bafuna incwadi kaJoshuwa wesine, kuthiwa bathi bawuwela umfula, kwaba kukhutshwa ilizwi lobalaze bathi ekuweleni kwabo bathabathe amatye abe lishumi elinjani elilambile, bawabeke la matye abe sisikhumbuzo khona ukuze bathi nabantwana abalandelayo bawubuza into yobana ngawantoni nala matye, bathi bona ukuphendula la matye asisikhumbuzo sobana abantwana bakwaIsrayeli uThixo wayivula indlela phi emanzini, basho bathini bawela.